Sa olid suhteliselt aus ikkagi tegelikult, kus sa sealt ära tules. See on ka harukordne, et sa loed, et inimene ütlebki ausalt, miks ta tuleb. Öeldakse hoopis teistmoodi ja palju ümaramalt, aga sa ütlesid päris ausalt. Nojah, eks ma pahandasin ka palju sellega. Ma saan ka aru. Siis ma mõtlengi, et kas tagasi teed sinna nagu on või ei ole. Tere hommikust, Taavi Libe! Tere hommikust! Me oleme Balti jaama turul, imetoredes kohas, minu ühes lemmik turul. Ja ma kuulsin, et sa elad siin täiesti kõrval, Niine tänaval. Ja. See on Kalamaja veel, aga sa ei käi siin turul. No ma ikka aegelt käin, aga hästi harva, sellepärast, et ma olen nii laisk. Kui mul on vaja midagi, siis ma lähen ümber nurga riimisse. Kuidas sa saad niimoodi teha? See on kohutav, sellepärast, et... Ma olen mõelnud, et kui ma elaksin siin kuskil lähedal, siis ma ilmselt astuksin siit läbi iga jumala päev. Mm. Esiteks, siin on värsked asjad, siin on imetoredad söögikohad, mustmiljon. On, absoluutselt on. Ja kui vähegi nagu on aega, siis ma tulen ka siia ja me tuleme siia. Aga tead, tihti peale mõtled, et ei vitsigi kuhugi minna ja siis ühel hetkel oleks ikka midagi vaja ja siis kui on midagi vaja, siis lähen nurga taha. Okei. Okay. Ja mis teine tore asi oli, mis ma avastasin, kui sa ütlesid, et sa elad täna Niine tänaval koos Katariinaga, siis mina olen sündinud ja elanud Niine tänaval. Mis see maja number on? 6. Ma elasin Niine 1. Ja ma kunagi mõtlesin, et kui siin hakati uusi maju ehitama, et kas ma peaksin tagasi kolima, sest see area või see, nagu, see sobib mulle energeetiliselt, nagu, aga see maja, mis sinna ehitati, selle koha peale, kus ma kunagi elasin ja sündisin, see on nii õudne ja nii kole, et see on üks põhjus, miks ma seda teinud ei ole, aga see selleks. Räägime Kalamaja elust natukene, sest varem sa ei elanud Kalamajas. Ei, mina ei ole elanud Kalamajas. Aga miks Kalamaja? Peamiselt sellepärast, et Katariina on elanud kogu aeg Kalamajas. Uh-huh. Ja kui ma siis tal külas käisin aina tihemini, siis mul hakkas ka meeldima. Ja tema ka eriti ei tahtnud kaugemale kolida. Okay. Ka perekondlikel põhjustel, et tal on kõik see pere on siin lähedal. Ja siis niimoodi me otsustasime ikka. Hakkasime otsima. Me räägime Katariina Ratassepast, kes on, issa, me ei saagi öelda, näitleja ei ole enam. No, natuke on, jah. Okei, okay. Et natuke näitleja. Natuke näitleja. ja teie elate koos mitte pikka aega juba. Issand jumal, möödunud aastal kolisite kokku. Ja see on pikka aega. See on väga lühikene aega. ja teie puhul oli see ka, et kui ma intervjuust lugesin, siis saite kokku. Krips-kraps juba oli korter vahetatud, noh, nii öelda, hangitud siis siia Kalamaja järgmine. Ja kuidagi nagu jube kähku käis see värk. Ma ei tea, kas see on hea või halb, aga hästi tore uudis oli hiljuti, et või enne aasta vahetust vist oli see, et Kirsti Timmer ennustas seal kaartidega. Käis sul saates vist? Tuubli saates, kus sa täna siis töötad, kes veel ei tea, ta töötab Tuublis, mitte Vikerraadios. Siis ennustas sulle, et nüüd on niimoodi, et see aasta siis... Oota, kihlatud oled juba või? Kihlatud on. Kihlatud oled, nii. Ja siis pulmad tulevad see aasta. Kus juures ta ennustas, et need pulmad lükkuvad edasi. Oi. Tegelikult meil ei ole veel plaanitud, et millal need pulmad täpselt siis toimuma peaks. Et kui me nüüd mingi kuupäeva valime, siis järelikult peab korra veel edasi lükkama. Et siis on Timmeril õigus. Aga jah, siis ta ennustas last ka. Ma ei oska öelda, eks siis näis. Mina ise neid ennustus eriti ei usu, et... Ei, aga sa natuke juba usud, sest sa juba ütlesid, et kui te peaksite nüüd mingi kuupäeva paika panema, siis te peate edasi lükkama, et Kirstil oleks õigus. No jah, ega ju ei taha ka head kolleegi valp edada. Solvata. Palju sa ise nendesse värkidesse usud, sellepärast, et... Üldse usu, päris ausalt. Ei, aga sul oli teine asi ka, vaata, kuidas sa Katariinaga ju kokku said tegelikult, et sa läksid sinna... Te läksite koos sinna, mis filmi? Ja, kooli. Filmi, ETM kooli, ja, just ja. Õppima. Ja seal kohe naksti öeldi teile, et nii kui sa sinna lähed, nii... Ja mulle öeldi, et kuna kõik teised kursusel olid naiste rahvad, siis öeldi, et kui sa siis leiad endale naise. Aga ma arvan, et kui kursusel on üks mees ja palju meid oli 8 naiste rahvast, siis see ei, siis ole, eriline, naise, see ei ole eriline ennustus. See on ikkagi selline asi, mille peale tulevad kõik parem.
Issand, kui tore. Kõik on hästi lahe. Ühesõnaga, pulmi on oodata. Kas tulevad suured või väiksed pulmad? No esialgu ma tõmban natuke hoogu maha, et pulmi on mingil hetkel oodata kindlasti, aha. Aga hetkel ei tea millal ja seda ei tea, kas suured või väiksed. Ma arvan, et pigem väikesed ikka. Ma ei ole mingi no, suurte pidu teinud. Laiski inimene, sa ei vitsi isegi palti jaha turvuga. Ei vitsi, ambugi suuri pulmi korralt. Okei, okay, aga see on nagu sinu pool, ma pean ikkagi seda küsima, et kuidas, miks see kõik nii kähku käis nagu, et... Vaata, see ongi see, et kui tagant järele hakkad mõtlema, siis tundub jah kähku. Aga aha. Kui sa selles protsessis nagu sees või kui me olime, siis see ei tundunud, see tundus nii loomulik. Ja kusjuures mõni päev tagasi just juhtus niimoodi, et mu üks hea sõber läks oma elukaaslast lahku ja siis ma küsin, kui kaua te siis koos olite? Poolest aastat. Ja siis kusjuures mulle tundus, et aah, te olete nii vähe koos olnud, noh, ja ikka lähete lahku, eks? Ja siis ma hakkasin hiljem alles mõtlema, et ma olen tegelikult Katariina vähem koos olnud. Muidugi. Aga no, see oligi see, et kuidagi läksid sinna ratasse sisse ja mulle tundus see kõik loomulik, et noh, hoiame peelt. Issanda vits, kas sa kuidas siia maani on kulgenud? Väga hästi. Riidletega vahel. Ikka, aga see kuulub hea suhte juurde, ma arvan. Ja tuleb ära riielda, vaata, kui sa kogud mingid asjad nende sisse aha. Ja siis poole aasta pärast plahvata, et vat, sealt hakkas kogu see jama pihta, siis on halvem. Aga kui sa asjad ära riidled kohe, siis on lootus. Ennustaja mutina ma võin seda öelda, kuna ma teen puudutu mind saadet ka ja mul on esoteerikud ja nõiad on seal kõik külas ja siis ma läksin su kohe selle tähekaardi või siis nii-öelda tähemärkide juurde, mida sa ka ilmselt ei absoluutselt ei usu. No aga ikkagi tuleb välja, et sina oled, oota, sa olid Jäär vist. Ja, jäär, ja tema Kristina on... Katariina. Katarin, Kristina. Jeerum, kellega sa mind paari oled panna siin juba? Katarinad ja Kristinad segamini. Katariina on Ambur. Oli või? No juhu ta on, kui see novembri lõpus on sündinud. Jah, tema on Ambur. Ja tead, et nendel tähemärkidel on kõige parem klapp üldse. On, jah. Et seda ma olen puudutu mind saatesse õppinud, et seda rääks Urmas Sõõrum. Vana esoteeriku me jõuame. Sõõrum on sporti rohkem raha panna ja vähem rääkida tähtkujudest. Et mida kaugemal need märgid on, okay. Et seda tõenäolisem, et see sobivus on hästi suur, tähendab, nad on hästi erinevad inimesed, nad on sellised hästi põrkuvad inimesed, aga see teebki suht hästi huvitavaks. Ja kui on hästi lähedalt tähemärgis, siis need sobivad ka hästi, aga siis on suhe igav. Mm. Et teil peaks nagu hästi põnev suhe olema, sest olete just täpselt vastand. Nagu. Mitte, et ma seda usuks, aga tore kuulda ikka. ja mina olen järgus juures. Ah, nii et peaks ka normaalselt läbi saama sinu. Okei, need isikliku elu jutud, ühe küsimuse pean ikka küsima, sest muidu meie saate vaata ütleb, tola, et jäätis küsimata. Sa hüppasid ikkagi suhtesse, kus oli ka kaks mitte väga suurt last, suht väikest last on ju. Ma puhtast uudisimust nagu, et kuidas see on minna niimoodi, see on nagu pea eest täiesti tundmatus kohta hüppamine, endal sul lapsi poleks ole, siis sa lähed suhtesse, hirmus kiir meetodil ja siis kohe praks veel kohe kaks last ka peres, et on see kohutav või on see okei okay, No see on okei, okay. Ma arvan, see ei ole kohutav, aga loomulikult see vajab harjumist, aga ma ei tea, enne seda, kui peres sündib laps, siis sa oled ju samas situatsioonis. Seal situatsioonis isegi, ma arvan, mul oli selles mõttes lihtsam, et mul on elukaaslane, kes nagu toetab mind, kes teab, mida see tähendab, et sul on lapsed. Hästi toredad lapsed on, saame hästi läbi. Mm-hmm. Ma ei tea, ma ei ole endale mingisugust sellist painet ka pannud peale, et ma pean nüüd hakkama kahele lapse kohe tohutu isa olema. Mm-hmm. Et me võtame rahulikult ja ma üritan toetada ja aidata nii palju, kui ma oskan. Ja, ja mis seal siis ikka nii jagama on? Tuleb rahulikult võtta. Saate hakkama? Ja. Ja lapsed ei ütle, et mis sa siin kamandad, et sa pole mu isa? Ei ütle. Kui nad veel ütlevad, ma arvan, et see vanus veel tuleb, kui nad ütlevad. Okei, okay, nii, selge. Ühesõnaga, see küsimus kui küsitud. Lähme sinu juurde nüüd siis personaal. Võibolla siit tekib veel midagi. Mul on ikka kodutöö tehtud. Aga räägime sellest asjast. Mina mõtlen, et Taavi Libe minu jaoks ja Vikerraadio ikkagi. Ma pean siin kohal ütlema, et mul kohutavalt kahju, et sa raadiost ära läksid. Sest sinu hääl. Et sina oled minu jaoks hääl ja see hääl oli nagu minu jaoks nagu absoluutselt kõik. Et noh, ma tean, sada korda on küsinud, miks sa seda tegid, on ju loll. Ma saan aru, et sul sai nagu siiben ja nii ikkagi edasi. Aga kas siin kunagi võeti raadiosse ka sellepärast tööle, et see hääl oli just kuidagi nagu õige? Ei,
Ei, mul on enda arvates ikka pigem viletsavõitu hääl. Ja mul on halb diktsioon ja kõik see nii edasi ja nii edasi. Kogu aeg on seda räägitud. Ma ei tea, kuidagi on vist kujunud. Inimesed harjuvad. Halb diktsioon? Kas sa aastate jooksul parandasid ka seda lõpuks ju... Ei, mul ei ole väga hea diktsioon. Mul ei siia maani ole väga hea diktsioon. Siia maani ikkagi inimesed kurdavad, et ma ei saa aru, mis ma räägin. Ma pigem arvan, et kõikide nende häälte puhul, kui tõesti ei ole väga eriskummaline hääl, siis inimesed on lihtsalt ära harjunud. No. Võtame spordivaldkonnast Tarmo Tiisleri. No, kui ta praegu läheks noore poisina, siis öeldakse talle, et kuule, sa põristad seda erri, et me ei võta siit tööle. Mm-hmm. No, praegu võib-olla ka kõik ütlevad, et nii lahe tüüp ja ütlevadki. Mm-hmm. See on harjumise asi. Okei. Okay. No, ühesõnaga, paljude jaoks olid see turvaline ja tore hääl ja eriti, ma ei tea, mis suvel ma kuulasin sellist kummalist saadet oli, kus sa panid paar ilis õhtul inimesi. Ma olin Saaremal veel kuskil ja mäletan, et ma kuulasin... See oli üks saade. Jaa, aga see oli nii äge. See oli, ma olin nagu täiesti lummatud. Nagu, ma mõtlesin, et wow, seda oli ainult üks või? Jah, seda oli ainult üks saade. Aa, okei. Okay. Selleks ma mõtlesin, et see oli mingisugune sari, sest tavaliselt ma kuulasin Vikerraadiot ainult Saaremal olles. Ja. Et see assotseerus nagu selle rahu ja selle õndsuse ja siis selle nagu mingi sellise teemaga. Aga see oli super ja no, ma pean siin kohal ikkagi ütlema, et kohutavad kahju, et see raadiust ära läks. Nii, siis sa läksid televiisori, Wusserisse, mis ei ole ju suht mitte midagi nagu... Nagu, noh, sa ütled, et sul sai kõrini, sul nagu põlesid läbi omamoodi ja siis sa lähed telekasse. Nii. No oleks tulnud Balti jääma turule liha müüa. Ma ei tea. Ole ikka, ma ei viitsi liha müüa. Või ma ei tea, noh, mida sa veel oskad? Ma ei oskagi midagi. Ainult rääkida? Rääkida, vahepeal kirjutada ka natuke, ma loodan. Sa kirjutad ka hästi, sa kirjutad õhtu lähes neid arvamuslugusid. Ega muud eskagi, ma oskan rääkida ja kirjutada. Kas sa mingit muud tööd ei ole mitte kunagi teinud? Ei ole. Ma ei ole teinud, jah. Mul sai 13 aastat ajakirjanduses. Siis ma alustasin juba 18 ja enne ma olin nagu maal, tegin maatööd. Kuskil, maal? Seal kuskil Viljandi maal on. Okay. Eks siis ma kuskil teismelisena ei käinud töö otsi tegemas. Ametlikult ma olen töötanud ainult ajakirjanduses oma elu jooksul. Okei. Okay. Ja sa ei olnud see poiss, kes saadeti kuskile kartulivagude vahele või rohima midagi? Ei, kodus oli ka neid kartulivagusid. Nende sai nii siiberat. Sa oled ära ellitatud poiss, seda ma teisin ka, et sa oled pere ainus laps ja ära ellitatud. Okei, okay, ja kuidas sattusid siis raadiosse? Ma ikkagi ei saanud. Seda ma nagu kuskilt välja ei lugenud. No ma läksin ajakirjandust õppima. Nii, ja siis tuli meile sinna, noh, ikka on ülikoolide sellised meililistid. Ja siis meililistid oli selline pakkumine, et otsitakse Eesti Raadio Tartu stuudiosse uudiste toimetajat. Ja siis ma vastasin sellele kirjale, et ma tahaks tulla proovima ja siis läksingi ja võeti vastu ja... Ja nii ma sinna sattusin ja nii ma jäin. Ja siis ühel hetkel sai kõrini. Nii. Nüüd sa läksid telesse, nii. Sa läksid TV3. Ja. Kas sa oled ühel hetkel seda kahetsenud ka natukene või ei ole? Kahetsenud ei ole. Uh-huh. Ja. Muidugi on raske. On raske. Ja. Raskem kui raadios. Jah, no see mõttes loomulikult on raskem, kui raadios oli viimast paar aastat, aga kui meenutan neid raadio algusaegu, ma täpselt mäleta ka, aga ma ei arva, et nüüd praegu on kuidagi väga palju raskem kui toona. Mm-hmm. Nii ka algus on raske. Okei. Okay. Sest ma mõtlen, et sa said, kas mulle tundus või oli see tõene, et kui sa ikkagi läksid sinna Tuublisse ja TV3, siis seda kriitikat ikkagi tuli, et miks inimene ronib nagu raadiost järsku sinna ekraanile on ju, et kas ta on edev? No, et see edevuse küsimus oli nagu hästi, et mis sul viga on nagu, et mis nagu, et miks sul oli vaja sinna nagu meelelahutajaks, sest tegelikult saade Tuubel on ju meelelahutus saade. No. Aga no esiteks ma kuidagi ei näe halba sellest, kui inimene on edev. Mm-hmm. Ma kindlasti olengi paljuski edev. Mm-hmm. Ma arvan, et kõik inimesed, kes ikkagi töötavad meedias, on mingil määral edevad rohkem kui vähem. Okay. Aga jah, muidugi tuli kriitikat, aga ma ei tea, mis kriitikaga arvinud. Sest raadios siin mitte kunagi minu mõelest ei kritiseeri. Kritiseeriti, väga palju kritiseeriti.
keerub. Sa lugesid need kommentaare? Ikka lugesin. Lugesid? Ja mina loen alati kommentaare. Mis seal kirjutad? Ja kui ma veel Õhtulehte kirjutan midagi, siis saab veel arvata eriti palju kriitikat. Okei, ma peaks lugema neid kommentaare. Seda ma just mõtlesin, ma oleks pidanud täna enne siia tulekut lugema, mida inimesed arvavad sinu kohta, ehk siis neid kommentaare. Aga võt, kuna ma neid kunagi ei loes, mul nagu see läks, nagu sõitis ühest otsast sisse teisest välja. Okei, aga sa oled edev, kas sul siis tekis raadios ja mingi hetk selline tunne, et näed, räägin siin, aga mitte inimesed ei teagi, mis nägu ma olen, et nüüd lähen telesse, siis hakkan seal nagu, hakkangi meelt lahutama, nalja tegema ja siis saab kuulus inimene ja sa näge. Ma ikkagi raadio ka rahuldus mu edevust piisaval määral, aga pigem tõesti, et mul nagu sai kõrini. Ja nüüd veel paned nüüd mingi 12, ei 8 aastat paned, siis TV3-es. Kes teab? Ma tõesti ei oska selle mõttes öelda, et kas on see 8 aastat, on see 5 aastat, on see 10 aastat. Kindlasti ma elu lõpuni ei ole TV3-es. Ja kui sa mitte midagi muud teha ei oska kohe ajakirjandus, siis järgmine Õhtuleht. Jah, ma arvan. Täitsa variant. Täiesti võimalik, sest nagu sa näed, Õhtuleht moondub ka, et on Õhtulehe TV. Ma olen Õhtulehe TV-s praegu. Nii et seal sa saad mõlemad teha. Sa saad kirjutada, siis sa saad olla kaamera ees ja siis saad kõik asju teha. Ja meil on broadcastid ka ju. Sa sellist raadio saate moodi asju ka teha. Sellest muutus, sellest sai nüüd tööintervjuu. Jah, ma hakkasin mõtlema. Sa kirjutad juba hästi lihtsalt sellepärast. Ma tõesti loen su neid arvamuslugusid. Ja need meeldivad mulle. Okei, aga mis seal nüüd, ütle nüüd inimestele ka, et mis seal, noh, sa oled seal raadios nüüd olnud pikalt, eks ole, sa oled inimesi intervjueerinud tohutul hulgal on ju, et kõik tundub, et oh, mis seal ikka, et noh, lähen lihtsalt ja nüüd kaamerad ainult käivad, aga on see päriselt niimoodi või on seal mingid oma nipid ja niksid, mis sa kujutsid ette, et mis seal on, räägin samamoodi inimesega, no ja ongi tehtud. Ei, ma ei kujutanud ette, et räägin samamoodi. Nii. Ja ei olnudki nii, et räägid samamoodi, no ikkagi... Peab nagu kuidagi see teadusesse lülitama selle ka, et kaamera võtab. Nii, no mis sa teed, siis keerad seda külge niimoodi, et võimalikult ilusselt kaamerast paistab. Mida sa teed teistmoodi? Seda ei oska sõnadega selgitada. Nagu kuidas sa julgesid siis sinna üldse minna, kui sa isegi, sa ei teadnud ju teletööst? No saate juhin natuke, tead siin võib-olla, aga natukene. Oot sellepärast oli, et huvitav tundus. Aga tehti mingi koolitus sulle läbi, et sa pead teatud viisi käituma? Ei, no proove ikka tegime, aga mingit koolitust ei olnud, et nüüd keegi tuleks ja õpetaks. Ma olen ise üritanud küsida inimeste käes, keda musal. Aga räägi meile ka neid saladusi, ma tahaks ka teada. Siis ma järsk oskan siin Õhtulehe TV-s ka midagi teist moodi. Sina oled väga hästi mõnud. Ma arvan, et minu puhul oligi nagu see, mida soovitati, et pisut nagu energiat juurde panna. Et sa oled liiga flegu või? Jah, ma olengi suht flegu. Ja see raadios mulle see kohutavalt meeldis. Sa rääksid suht aeglaselt ja arusaadavalt. Ikkagi ma pean ütlema, et minu jaoks arusaadavalt. Ja oli nagu, see meenutab mulle natuke, mitte hääleliselt Fred Jüssit, aga see natuur nagu, et sa jääd lummatuna kedagi kuulama vaata. Nagu, et see hääl nagu hypnotiseerib sind. Et sul see võime oli nagu küll nii öeldi, et ole aktiivsem. See oli nagu pea. Ei, mitte rapsi, vaid kuidagi, et see energia seest tuleks rohkem välja. See ei tähenda rapsmist, aga kuidagi siis mingisugus sära võib-olla. Aa, okei. Ma ei tea, kas on õnnestud, võib-olla natuke on. Ei vaata eriti telek, et peaks vaatama, ei vaata. Ma vaatan, et siis, kui ma ise olen teleks. Siis ka ei julge vaadata, tegelikult valet. Okei, ma tahaks nüüd nippe teada, sellepärast, et see tundub nagu nii, sama ühelt poolt nagu hästi lihtne maailm, et no mis seal siis ikka istume seal sofa peal ja teeme asju, aga teisalt nagu, noh, ma tean omast käest, et seal on ikkagi vaja ka midagi muud. Kas sina pead, teil on toimetajad ja asjad on kõik loomulikult olemas, aga sa pead ju ka tegema siis midagi ikkagi. No kuidas see välja näeb? Räägi meile kõigile. Kuidas sa tööl käid? Kuidas ma tööl käid? Sa tulid just tööl. Mina kujutsin, et praegu on hommik. Mina kujutsin, et sa tulid siit krõpsti, siit sellepärast ma selle koha valisin ka, et sa tulid kodunt Niine tänavalt, otsepalt ja ma turule. Sa ütlesid, et ei, ma juba käisin seal Peterburi maantel. No meil on ikka niimoodi, et me läheme kõik hommikul sinna. Mis kell? Toimetajad ja saatejõud. No 11. Okei, normaalne.
Ja siis me räägime, mida me võiks saates teha, keda me võiks külla kutsuda, eks? Mm-hmm. Siis arutame, kes on poolt, kes on vastu ja siis toimetajad üritavad inimest kätte saada, mina ka eelistan mõnikord. Siis, kui inimesed tulevad saatesse, nii, siis toimetajad ja mina mõtlema, mida võiks küsida. Ja siis ma lähen ja siis küsin. Ja siis ongi saade tehtud. Aga, aga no tihti peale, ma ei tea, see mõttes, et... kuna ma olen tõesti teinud nagu tuhandeid ja tuhandeid intervjuusid elus, siis no, ma lõpud lõpuks küsin ikkagi seda, mis mul nagu sel hetkel peab päeva. Ma olen ka see, et ma võibolla... Miks nagu mulle ka eidet ette, et rohkem võibolla peaks olema sära, siis mina kipun nagu intervjuus keskendub mõelnud sellele, kellega ma räägin. Et ma kuuleks nagu välja seda, mida ma pean küsima. Nii. Aga siis selle peale tihti öeldakse, et aga kaamera on ka, et ei tohi kaamerat ära unustada. Okei. Okay. Ma unustan ära. Et sa oled nagu võtad niimoodi rahulikult, oleks nagu kodus sofa peal või raadios, eks ole? Ja oled tunned ennast liiga mugavalt. Jah, mis küll, jah. Et sa peaks silg sirgu olema. Ikkagi ma arvan, teles peab natuke rohkem rapsima ja liigutama. No eks ma katsun rapsida natuke. Jah, okei. Okay. Aga kes see idee, ma mõtlen nagu iga päev teha sellist saadet, et kas sul ei tundu, et seda on nagu, et seda on palju? Sest sul peavad kogu aeg inimesed vahetama sul. Ongi palju. Ongi raske. Ja ka noh, praeguses hetkes me oleme olukorras, kus ikka iga päev ei ole kõik head teemad. On, ei olegi. Aga ma arvan, et see ka kuidagi loksub paika. Et inimesed nagu harjuvad üksteisega, noh, rohkem tekib sellist nagu sünergiat, et kui keegi midagi pakub, siis keegi teine nagu kuidagi mõtte juba haarab, piib seda edasi. Mm-hmm. Kõik nagu selline kokkujooksmise asi, no. Mm-hmm. Ringvaate inimesed on öelnud, et ikka tubli aasta või kaks läheb. Kaks. Jah, kaks ikkagi, jah. Mm-hmm. Läheb, et sellist argipäeva saad teha niimoodi, et see toimetus nagu sünkab, nii-öelda. Tuleb oodata. Kas te ootate ära selle kaks aastat, sellest, et ringvaade, noh, nagu ma saan aru, te olete duubel versus ikkagi, te olete nagu analoogsed saated, on ju. No, siin annab ikka võistelda, ütleme niimoodi, no, või siis mitte. No tegelikult me ju päriselt ei võistle, me võistleme ikka rohkem nagu Kanal 2-ga. See, mis need reklaamivabad ETV 2 teeb, see meil suuri juhte nagu väga ei murenda, aga. Mm-hmm. Aga kui sa küsid, et kas nagu mina ootan või sa küsid nagu kas kanal ootan? Jah, kanal. Kanal. Uh-huh. Et seda ma ei oska öelda. A sina? Eks näis. Üritan oodata. Saab näha, kui palju nagu kanal nagu tuge pakub. Praegusel hetkel on küll pakutud. Oot, ongi see, et kui siin hakati ka päris kiiresti rääkima, et küll see duubel pannas kinni varsti ja nii edasi ja nii edasi, siis nagu kanali poolt ei ole küll sellist signaali tulnud. Aga oletame, me ei taha olla see kurjakuulutav lint siin. No. Pannaksegi kinni, öeldakse, no ollaksegi tänapäeval ollakse nii kärsitud kõikides asjades. On ju. Ei hakka kohe tööle, teeme, muudame, noh, inimestel nagu... Ja sa ise oled ka natukene selline, sest vaata, ma sain arvan... Mina olen kärsitud. Jaa, sa nagu tulid seal Vikerraadio kohta, sa ütlesid ka päris ausalt ja ütlesid, et mingid nagu muudatusi või sellist nagu arengut ei olnud, sain mõjet ära või. Nii. Aga me ei rääkinud seal poolest aastat, me rääkisime 10 aastat. Jaa, no seda küll jah. 10 aastat, 1 aasta vahet ei ole. Aga ütleme, pannaksegi plaksti kinnise tuubel, öeldakse, et ei olegi ikkagi ennast õigustanud ja ikkagi me mõtlesime üht, aga kukkus välja teistmoodi, noh, vahel juhtub on ju. Mis siis just saab? Ehk ma toon õhtu lehte siis. Aga õige, jah, ma ju kutsusin. Ei, ma ei karda seda. Et, no pigem... No kui mingi asi ei saagi toimima, ma ei väida, et see toimib. Ma ikkagi nagu näen arengut kogu aeg. Uh-huh. Aga kui mingi asi ei hakkagi toimima, siis see on minu jaoks nagu õõvastavam, kui olla seal nagu... Tiksuda aastaid. No, parem, sest paneme tõesti kinni mingi asja. Uh-huh. Ja ma teen midagi muud. Proovime midagi muud. Okei. Okay. Aga ühesõnaga, kui sa selle Vikerraadio kohta nagu ütlesid, et see on nagu, noh, et ei toimunud seda arengut või sa ei näinud nagu mingit seda mingisugust suuremat, ma ei tea, mis asja siis eesmärki või. Et mida, kas sa seal TV3-s nagu saad nagu ka tõugata midagi või oma visioone nagu mingisuguseid? Jaa, ei, noh, tegelikult võib-olla... Ma sain Vikerraadios ka tõugata, on ju. No. Aga need kuidagi ühel hetkel mulle tundus, et need tõuked nagu jäävad kuhugi kinni, on ju. Uh-huh.
eks. Okei. Sa olid suhteliselt aus ikkagi tegelikult, kus sa sealt ära tules. See on ka harukordne, et sa loed, et inimene ütlebki ausalt, miks ta tuleb. Öeldakse hoopis teistmoodi ja palju ümaramalt, aga sa ütlesid päris ausalt. No jah, eks ma pahandasin ka palju sellega. Ma saan ka aru. Siis ma mõtlengi, et kas tagasi teed sinna nagu on või ei ole. Kas sa läheksid, ütleme, see oli ka huvitav nüüd, kui sa sealt ära tulis, loomulikult kohe küsiti, et noh, kas on kuskilt juba pakkumisi tulnud ja sa ütlesid, et sul on 20 erinevast kohast vähemalt oli pakkumisi. Ma hakkasin oma sõrme, väikesti sõrmekestega, mis need võisid küll olla, okei, teile TV3, Kanal 2, no võibolla Õhtulehtegi ka, ma ei tea, võibolla Eesti Ekspress. Mul ei tulnud nii palju, mis 20, kuhu veel? No aga vaat selles oligi võibolla asi, et kuna hästi paljud inimesed olid kuulanud, siis no kes teab, äkki pakuti Balti jaama nagu lihamüüjaks ka. Et tõenäoliselt sellised pakkumised oli ka hästi palju. Et tule ja teeme nagu sellist asja, et ma olen siin kuulanud, jube lahe, mina teen siin hoopis teist asja ja tule ja teeme. Tõsiselt. Et see ei olnud 20 nagu ajakirjandus pakkumist. Jaa, et mul jäi nagu ainult sinna. Et tule meie autoremondi töökohta meile. No ala. Ka. Keegi küll. Mis oli kõige ägedam pakkumine? Kõige ägedam pakkumine. Ütleme absurdsem võibolla, aga noh, samas hästi äge. No mind kutsuti keemia õpetajaks. Miks just keemia õpetajaks? Just keemia õpetaja koht oli vaba. No jah, aga kus sa eeldad, et keemia on nii spetsiifiline asi, et inimene, kes on lõpetanud ajakirjanduse, miks ta peaks keemiat oskama? No ei peagi, ja ma ütlesin ka seda, et ma tõesti oska keemia. Pakuti sellist asja, aga sa võiks emakeele õpetaja olla või kirjanduse õpetaja? No need kohad olid täidetud juba, aga inimesed ma meendisin ja siis kutsuti keemia õpetajaks, sest keemia õpetaja koht oli vaba. Issan ka äge, mida veel? Midagi nii ägedat, teda mul ei ole isegi meeles nende. Aga see pakkumine tuli ikkagi siis TV3 poolt, see tuubi pakkumine? Okei, okei. See on väga võitav. Sest et noh, me ikkagi ootasime mingit radikaalset muutust loomulikult, aga ma ei teadnud lihtsalt, et sa mitte midagi muud ei oska. See lihtsalt tuli mulle praegu üllatusena. Aga mis sa ise arvad tulevikus, et sa ikkagi jääd ikkagi forever, et noh, kui sa nüüd siin praegu ütled, et sa mitte midagi muud ei oska, et sa jääd ikkagi selle ajakirjandus. Noh, ajakirjandus alla läheb ka siis tele, eks ole, ja raadiud ja kõik Õhtulehed ja Ekspressid ja Kroonika võibolla. Ei, ma ei arva. Ma arvan, et ma jään võibolla siis, kui ma ütlen, mingisugust loomingut tegema. Aga ma ei ole nüüd kindel, et see peab nüüd ajakirjandus. Võibolla ma kirjutan midagi muud või üritan midagi muud teha. Noh. Mingit fiktsiooni teha, kas või raamatud kirjutada? Sa peaksid raamatu kirjutama, sest sa oled nii kaua Vikerraadios olnud ja vaata, kui paljud inimestega sa oled intervjuusi teinud. Sul on kindlasti põnevaid asju rääkida. Noh, ma arvan, et selleks on natuke veel vaja... See ei ole elulugu, ma ei pidanud seda silmas, aga just lihtsalt raadioajakirjaniku tööst võibolla. Mida kas keegi raadioajakirjanikest üldse on kirjutanud raamatu? On ikka kirjutanud. Ma mulle lugenud. Ma ei tea, see raamatuga on niimoodi, et raamatud peaks siis kirjutama, kui sa tunned, et sa muud moodi ei saa. Sul ei ole seda? Ei ole praegu. Sest öeldakse, sa oled ikkagi oota vanasse nüüd olid, siis päris noor, 30... Jah, 31. 31, ma mõtlesin 37. Näed välja nagu 37, sari, sest sul on abe. Aitäh. Et selles mõttes, et öeldakse, et kui sa... Oligi vist kuni 37. eluaastani, kui sa ei ole raamatud kirjutanud, siis sa oled natukene, no mitte nüüd läbi kukkunud, aga sul on mingi oluline asi etapp elus tegemata. Tänapäeval peab igal inimesel vähemalt 37. eluaastas olema raamat kirjutanud. Mul on õnneks siis veel aega. Jah, et kas ta on siis õhuke või vaks, sellel vahet ei ole, aga midagi, mina olen täiesti rongist maa jäänud, sa mitte midagi kirjutanud. Okei, ja siis, aga teleseriaali, issand, selle mõnust siin täitsa ära. Sa mängid see edasi padja kui? Ei mängi. Praeguse seisuga mitte. Aha, mis juhtus siis? Ma kolisin Haapsal. Seal sarjas. Ma sõin, et ta mida. Jooksid juhe kokku, nagu sa nägid praegu. Ei, no praegusel hetkel seda liini. Aga miks sa sealt välja astusid? See oli sinu soov ikkagi? Ei, see oli nagu ühine selline plaan jätkada. Aga see... Ega ma kõige orgaanilisem näitleja ka ei ole kui midagi. Ma arvan, et ma olen kõige orgaalisem siis, kui ma olen Taavi Libe. Mitte kes ma olin selle, mitte suguhaigust, Alsterno.
Sa olid suguhaiguste arst? Seda ma ei teatudki. Ma teadsin, et sa olid mingi arst. Kuna ma ei vaata seda sarja, siis ma ei tea. Okei, väga põnev. Ühesõnaga, räägime sinu lapsepõlvest ka natukene. Mm-hmm. Ma siin lühidalt mainisin, et sa oled selline ikkagi ära elitatud poiss olnud ja pere ainuke laps ja nii edasi. Et räägi natukene sellest, kus sa üldse tuled, me ei teagi. No, ma tulengi maalt, ma tulen Viljandi maalt. Mm-hmm. Pilistere on selle koha nimi. Mm-hmm. Ja seal ma siis kasvasin ja käisin koolis ja emaga koos kasvasin. Mm-hmm. Ja mulle nagu väga meeldis vaadata spordivõistluseid. Ja siis ma peamiselt mõtlesingi, et kuidas leiaks sellise töö endale, et saaks spordivõistluse vaadata. Ja siis ma tahtsin saada spordiajakirjanikuks, läksin ajakirjanust õppima, sattusin raadiosse, tegema alguses lihtsalt kohalike uudiseid. Kas siin kunagi kodus ei suunatud nagu, et tee seda või mine seda õppima või ei vaadatud, et sus saada võiks? Ei suunatud, pigem nagu toetati. Mm-hmm. Toetati neid asju tegema, mis mul huvi pakkusid. Ja kui sa ütlesid, et sa lähed ajakirjandust õppima, siis oli täiesti okei. Jah, muidugi. Ema ei öelnud seda, ei. Et kuule, et sealt raha ei tee nii rikkaks isa eriti. Ei öelnud. Võib-olla kuidaks öelnud, ma peaks ümber mõelnud. Nali. Ja sa tänase hetkeni, ma saan aru, jälle pitsit, ei kahetse seda, et sa sellise asja välisid. Ei kahetse. Aga see eraettevõtja ei tahaks olla kunagi, et vaata, see on üks, et sa teed kellegi jaoks tööd on ju meediamaastikul, aga kuna ma saan aru, et sa teedki mingisuguseid broadcaste ja asju, siis... No jah, aga miks mitte? Ma arvan, et minul läheb selleks veel natuke aega. Ma tahaks kõigepealt proovida nüüd seda duublit teha. Uh-huh. Aga jah, Toomas Puna või siis Priit Vare, kui ta tuli Sky Meediast ära, kus ta oli 20 aastat, temal oli siis see hetk, kus ta sai aru, et võiks nüüd proovida ise midagi teha. Uh-huh. Ja siis ta tegi endale oma stuudio, kõrvausi stuudio, kus ta siis üritab teha erinevad podcaste. Ja siis kuna mina olen üks paljudest inimestest, kellega ta rääkis, et võiks midagi proovida teha, siis see minu praegusel hetkel Eesti laulu loodetavasti tulevikus lihtsalt Eesti muusika teemaline podcast on nagu esimene. Okay. Just. Aga see on nagu siis, sa ikkagi käid teed tema jaoks tööd, on ju, et sa ei ole kuidagi seal mingi... Põhimõtteliselt jah, ma teen tema jaoks tööd. Mm-hmm. Okei, nüüd mul hakkab see pusle kokku minema, et sa oled ikkagi samasugune inimene, kes teeb mitmeid erinevaid asju, mm-hmm. et ära elada. Et päris sellega, et sa oleksid lihtsalt tuubli saatejuht. See päris nagu... Et ära elaks? Jaa. Elaks küll ära? Tegelikult elaks ei ära. Elaks. Elaks ikka ära. Sulle makstakse nii hästi seal teles. Äkki ma olen nii lihtsalt nii vähenõudlik. Kui ma oleks ainult tuubli saate just, siis ma elaks ära küll. No mitte nagu väga mõnusalt. Peaks nagu mõtlema üht ja teist asja. Mm-hmm. Aga et ma teen muid asja, siis võib-olla mõtled ainult üht asja. Mm-hmm. Aga ei, ma ikkagi üritan teha lisaks ainult neid asju, mis mulle meeldib. Mm-hmm. Okei. Okay. No aga loetle siis üles, mis sa teed. Sa teed neid tubli lisaks broadcaste seda, siis sa kirjutad kolumne arvamusi on ja sätsid. No siis ma kord aastas on mul umbes selline 6-7 nädalat hästi toredat perioodi, kui ma käin kord nädalas Tallinna ülikoolis esimese kursuse ajakirjanikele rääkimas, kuidas hästi raadiot teha. Ja see on väga vahva, sellepärast, et tõesti saad noorte inimestega tuttavaks on ju. Uh-huh. Ja siis näed, et nad on sellist indu täis ja siis natuke neid suunad ja hästi, hästi palju saab neilt ka alati tarkusi. See mulle meeldib. Vau, sina käid rääkimas, sina, kes sa pole seda tegelikult... Tegelikult sa ei ole ju raadio ajakirjast õppinud. Akadeemilisel tasemel ma ei ole õppinud seda. Ma räägin ikkagi enda kogemuse pealt seda, mida ma olen kuulnud. Okei. Okay. Või see, mm-hmm. mida sa oled kogenud raadios? Jah, kogenud, jah. Nagu mida? Räägi, mis on raadios nagu sellist erilist, et mida peaks ilmtingimata inimene, kes näiteks siin minu noor inimene, meil Õhtulehe TV-saateid vaatab hästi palju noored, et kas et ma tahan nüüd kas ajakirjanikuks või siis raadio ajakirjanikuks, et mis mul hääle lisaks, siis selge diktsiooni lisaks, nagu mis see on see võti, et sa saad seal hästi hakkama või lähed, noh, sa pead esmalt nagu inimestele peale minema ju tegelikult. Ma arvan, et peab olema aus. Sa pead olema ikkagi aus ja et sa pead küsima neid küsimusi, mis siin päriselt huvitavad. Et sa kuidagi ei saa ära petta. Telest natuke rohkem ära petta, kuigi ma arvan, et telest võiks ka olla hästi aus.
Aga see on hästi valus, kui sa oled aus, sellepärast, et siis sa saad väga palju pahaselt kommentaar. Okei, ma mõtlen nüüd, et kuhu poole see ausus nüüd kaldub, et kas sina oled aus või siis sina küsid inimestelt vastikuid küsimusi, ehk siis ausaid küsimusi, mida kuuleja tahab kuulda. Ja. Aga see on ju õudne. Ma ei hakka ju sinu mingisuguste asjades nagu sobrama isiklikes asjades. No praegu natuke sobrasin rahapotis, on ju, kus see raha tuleb. Aga kas see on alati nagu... No ma ei tea, aga ei, ma ei väida nüüd seda, et nüüd peab, ega siis kuulajad vaatada ainult nüüd isiklikke asju kui edasi. No, kuhu maani see ausus läheb, nagu siis ma ei saagi aru. Aus milles? Aus milles? No näiteks ma tuleks sinu raadiosaatesse nii. Nagu, no mis sa mõtleksid, et mida sa peaksid minu kast sellist küsima, mis, no kus see piir läheb, nagu kus see üle ei lähe, aga kuhu maani see piir läheb? Nagu? No näiteks. No kui no see on selline asja, et kui nagu toas on nagu elevant, no siis sa ei saa teha intervjuud niimoodi, et sa tõest elevantist ei räägi. Wow. Et kui sa teed intervjuud mõne suusatajaga, on ju. Nee. Kui sa teed Kristiina Šmigun-Vähiga intervjuud, nee. Siis minu meest ei saa teha intervjuud niimoodi, et sa topikut üldse ei puuduta. Või Eesti suusatajad mingit skandaal, eks? Et sa ei saa selles mõttes viisakaks jääda nii-öelda? Ei, no jah, no, midagi peab nagu ära küsima. Aga kui sügavutis lähed tavaliselt siis? Kristiina Šmigun, ma kujutan ette, läheb naost punaseks ja ütleb, et ta ei kommenteeri seda? Jah, noh. Kas sa lähed edasi siit veel sügavuti? Jäädki sa korrutama seda küsimust? Ei, see on tunnetus küsimus para. Et noh. Pane nüüd ruttu lihad üks suu, et sa ei saa vastata. Ma praegu lihtsalt, kui sa seda rääkisid, siis ma mõtlesin, et ma istun suga siin praegu ja mis asi see oleks nagu, milles, mis see element nagu meie puhul siin oleks, mille ma saaks praegu lavale tõsta. Ma ei tea. Aga sinu puhul nagu sellist asja nagu ei ole, sest et noh, jälle me jõuame. Ma olen üritanud oma elu piisavalt avalikult eladust. Just. Ja. Ja sa oled ka olnud tõesti, nüüd ma jõudsinki ringiga siia, et sa oledki aus olnud, sest ma ei saa isegi selle kohta surkida, et noh, et miks sa ikka raadiost ära läksid, kas sul oli seal halb olla või või. Sa ütlesid, et jah, mul oligi halb olla. Mul ei meeldinud, kuidas seal asju võibolla tehti ja kuhugi jõuda, sa rääksidki kõik ära ja ei olegi midagi surkida no, sinu isiklikust elust. Eks nii vist kipub olema, jah. Ma üritan vähemalt niimoodi teha. Aga minu mõelest, et sa oled samasugune. Inimesel on ikkagi luukeresid kapis. No kindlasti on. Võite, mis see sinu on? Kui sa nüüd küsid lihtsalt, et mis mu luukere on, siis nii aus ma ei ole, et ma hakkan kohe ise meiegi välja mõtlema. Aga õudne, kui see välja tuleb. Aga võibolla inimestele siin õpetuseks anda, et ütleme niimoodi, et kui sa satud intervjueeritavaks ja tuleb tõesti mingisugune väga kriipiv ja väga valus küsimus, millest sa päriselt nagu rääkida ei tahaks, aga kuna noh, nii öelda, ta on see elevant seal toas on ja ta ei ole nähtamatu, siis kuidas sellistele küsimustele nagu reageerida või kuidas üldse vastata? Sa ei saa öelda, et ole aus ja räägi kõik ausalt ära. No, aga kui sellisel puhul sa tood välja, et see inimene tõesti taha sest rääkida, nii. Siis ütle, et aga ma ei taha sest rääkida ja ma ei räägi, mitte ära hakka mingit häma ajama. Just, et pigem öelda siis ja. Seda, et ma ei ja. Taha sellel teemal rääkida. Jah, ja ongi kõik. Sest seda ma olen küll märganud, et inimesed lähevad ähmi täis. Ja siis hakkavad midagi nema just. Ära. Just. Aga see tuleb nii automaatselt, see valetamise kunst, et... No mitte valetamise, vaid vassimise ja hämamise kunst. Ja siis et selle asemel öelda, ma ei kommenteeri. Jah. Aga siis on intervju läbi. Siis tuleb meie muud küsida. Või sama teemat küsida teises sõnastuses. Aha, okei. Okay. Nii, kameramees näitab mulle selle, et sinuga hakkad ma lõpetan. Ma tean, mis oleks veel, mida ma Taavi Libest tahaksin. Hirmsasti teada, naisest sa räägid ka Katariinast, räägid hästi ausalt. No, seda ma tahaks küll nagu öelda, et ema siin õpeta. Et ta arenete jube kiiresti nagu oma suhtes, aga see on tore, et ma nagu tõesti soovin teile, nagu te sobite, et olete nii äge paar ja ma nägin teid TV3 sünnipäeva peol koos, kus juures oi, ja siin nii. Kohal rääkides, et inimene, kes ei usu selgelt nägemisse ja kaartidesse ja posijatesse, teie olite selles 100 meetri pikkuses järjekorras, seal oli kaardimoor, oli TV3 peol, oli ühes nurgas, ja kelle ma avastasin siis seal 100 meetri pikkusest järjekorrast olite teie Katariinaga. Seisite, ootasite... Muide, ma ütlesin ka sulle seal,
kui sa tulid uurima. Ma ei mäleta enam, ma olin natuke joonud sapanjak. Kuna see saba oli nii pikk, siis me läksime sinna sellepärast, et me arvasime, et see on tualeti saba. Aga kui me saime aru, et see on selgelt nägeta saba, siis me ütlesime, et võiks ju oodata. Aga kus juures me ei jõudnud ikkagi ära oodata? Et ei läinud selgelt nägi juurde. See liikus ikkagi nii kaegliselt. Okei, aga lõpetuseks siis võib-olla öelda siis nii palju, et mida sa nagu mehena siis unistad, et oletame nüüd, et noh, abiellud ja värgid ja kõik on tore nii. Ja et palju lapsi ja kui suur pere ja kuidas sa oma tulevikult sa näed, et 31 on ikka väga-väga noor. On, muidugi. Et ütleme nii kui paarikümne aasta pärast, et mingi visioon on igal inimesel, sul ei ole. Mul ei ole tõesti paarikümne aasta pärast visioon. No kümne. Ma tahaks elada nii, et nagu rahulik on olla, et mõnus on nagu olla. Ja ma tahaks teha seda, mis mulle meeldib. Ma tahaks elada nende inimestega, kellega mul on hea koos elada. Mm-hmm. Väga loodan, et need inimesed on täpselt samad, kes praegu on. Mm-hmm. Ja ma ei tea, ma tahaks, et oleks selline ausus enda vastu ka. Kuna mul on see aususe teema, siis ma loodan. Sul on hästi läbiv teema. Jah, et ma siis saan nagu enda vastu aus olla ja öelda, et okei, et ma nüüd olen oma eluga sellises punktis ja ma olen sellega rahul või siis, kui ma ei ole rahul, et ma nagu astun neid samme selle suunas olla. Ja et ma kuskil nagu selleks pette kujutelma selle. Okei, aga mingi selline visioon on palju lapsi on või kas on oma maja ja... Ei ole. Sellist asju. Ei ole. Minu jaoks sellised olme küsimused on suhteliselt vähetähtsad. Lapsed, need jää olme küsimust alla, aga ma ei ole nagu mõelnud selle peale, et nüüd peaks nüüd hakkama kohe lapsi tegema. Eks tuleb nendega harjuda kõigepealt, mis minul, kes olemas on. ja vaadata, millal nad hakkavad ütlema, et ole vaid ära, ole mu isa. Okay. Ja, aga see, kas on maja või korter või see väga ilus kogu. Palju raha on või see ei ole nii oluline. Võiks olla nii palju, et ei pea mõtlema iga päev selle peale, kui palju raha on. Tead, ma lõpetuseks soovin sulle, et hakka käima ikkagi siin Rimi asemel siin Baltiama turul, sest mina, kes ei vaata ka hindu tavaliselt poes, ikkagi avastasin Baltiama turule esmakordselt tulles, et kui ma ostsin siit nagu kotitäie köögivilju ja puuvilju, siis ma pidin müüjale ütlema, et te arvestasite valesti. Et see oli nagu nii odav, see oli kolm korda odav. Ma ei tea, kas ma panen nüüd praegu mingi tumbluu juttu, võibolla ta tõesti küsis mulle vähemalt. aga ma olen seda ka järgnevatel kordadel nagu täheldanud, et oot, see ei ole võimalik, et ma ostan nagu hästi palju erinevaid asju, aga see hind on täiesti nagu normaalne, et ma poes maksan ennast lihtsalt haigeks. Samad asjadest ja see värskusaste on hoopis teine, et võtta oma jalad kõhuvalt välja, et nurgakülisesse poodimine, tule natuke paar seda meetrit kaugemale ja tule Baltiama turul. Ma kaalun kindlasti seda. Ma ei luba, et ma nüüd vitsin, aga ma üritan vähemalt. Okei, okay. Bon appetit! Aitäh!